Hello guys, so welcome to Mungsin guys. So pini vlog abang ke Bokajan market jui damlo, pini Sunday, lasi market jui dampo. Hem dos long si, lasi video kecheng mi jutong lana guys atum. Non gari la la guys atum. Scooty masi dampo guys atum. Capital guys lo. Kedam la non pen ke. Final guys, non si gari pen dambomlo guys atum. Lapen si gari masi ne non dambomlo. Town nangpaklang ponpo, lasi pipi tong theklang po ne, lasi aphrang nasi nangpaklang ponpo guys atum de ho guys. Hai terong tovar guys atum. Non dambomlo. Wow. Kelang me view. Kelang lake kuta hidi lo atum, na terong hidi lo. Kuta terong hidi lo. Atum, menu nangle rok lo apot la helmet abang chikum nangpo, kele mane non along ke ching dopik. Lasi un-an ke helmet chikit pon nang guys atum, lasi aphrang pensi paklang ponpo camera abang ke, lasi ekdam ton abang lang guys atum, kecheng ke jutong guys atum de ho. Ekdam paklang pon pame po, ekdam dak pen dei Bokajan bazar dei. Paklang ponpo guys atum, pipi si theklong po ma paklang ponpo guys atum de ho. Ekdam angkot. Sai le lo, la factory lo, sisa factory lo, pung bin check lo, kami nangpaklang ponpo guys atum. Oh, jo. Oh, jo, lake sisa le lo, dei guys, non ke pura bom dei guys atum, content. Oke, bom lo he non. Jo. Gate lo lake ho, gate lo. Pura bom lo. Oh guys, wala guys, isu market nanglelo guys, non market nanglelo, lake Bokajan market lo guys atum. Guys, bazar nanglelo jo, bazar nanglelo guys atum. Oh, bazar nanglelo jo, so, Santa Cruz. Guys, finally, Bokajan market pen chevang lo ya, saya namle masi kumang jilo guys atum. Non, saya kile tulo. Saya kile tulo, saya nanti. Kota alam tu tangpo. Tahu pun kompor ada view. Jangan semua guys atum. Tapon, tapon. To guys, ne non hotel si dolo guys atum. Lapen ne non kecho ke guni lo guys atum. Lapen angton nang lana guys atum. Lapen laso tangdelo te guys atum. Ako video nangpaklang ponpo guys atum. Lapen video kecheng me kejutong lana guys atum dei. Non ako nangpaklang ponpo guys atum. Oh, finally guys, non ke sisa pen bare lo. Non ke ne hem nasi chidam lo, hem nasi, lapen tamon lo heron hem, hem nasi chidam lo, non abang ke damon lo. Lapen pipi non helong mane lasi market lo mane non chevang kejut lo he, lasi non lapu bang pon dega sule. Oh, guys, non abang ke am sule he. Ada tu lasi, ada tu nangpaklang pon guys, cameraman guys. Pu hidi pen chelong vangbomlo. Lasi chelong aphan nangpaklang ponpo guys, nanglitum aphan. Pen nang lang pon thanai, neli non nangpaklangpo chelong. Vangbomlo jo pen. Jo. Jo, guys, chelong. Jo. Wow. Oh. Finally guys, pini ke final guys, pini ke Bokajan market pen paklang pan elo guys atum, lapen non abangke ne hem atovar chevang elo guys atum, lapen pini a-vlogs abangke la-an pensi ington ponpo guys atum, lapen kadokave aphan ta neli video langlo pusi chakhalo, lapen ansose lason a-video vanthu bompo, lasi pini a-video abangke ya khas ke avelo sitame pu main road abang nangpaju ponlo, mane market nangpaklang ponlo, sapsup, lasi pini a-video abangke la-an lo guys atum, and bye bye, thank you.